الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halaman 14, baris keenam dari bawah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Baris kelima lah dari bawah. ومن الأحاديث قوله عليه السلام: توبوا إلى الله فإني أتوب إليه كل يوم 100 مرة. Dan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyuruh untuk kita itu melaksanakan taubat, kembali kepada Allah, meninggalkan dosa, menjauhi segala macam yang menjauhkan kita dari rahmat Allah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bertaubatlah kalian, wahai hamba-hamba Allah, wahai umatku, bertaubatlah kalian kepada Allah, karena sesungguhnya aku sebagai panutan kalian bertaubat kepada Allah setiap hari 100 kali." Nah, ini contoh atau panutan kita, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertaubat, beristighfar kepada Allah tidak kurang 100 kali di dalam setiap hari. وقوله عليه السلام. Dan وقوله عليه السلام, sabda Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. فتح باب التوبة, ya kah? Telah dibuka pintu taubat. لا يغلق حتى تطلع الشمس من مغربها. Dan tidak akan ditutup, dikunci lagi pintu taubat itu sampai terbitlah matahari dari tempat tenggelamnya, dari barat. Artinya, Allah dengan kasih sayangnya akan menerima taubat orang-orang nang bertaubat, sebesar apapun dosa, sebanyak apapun dosa, tetap diterima dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama batasnya jangan sampai timbul matahari itu dari tempat tenggelamnya. Maka bila sudah terjadi timbul matahari dari maghrib, dari barat, maka pintu taubat sudah ditutup. Itu sudah parak banar kiamat lah. وقوله عليه السلام, dan sabdanya Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "من تاب قبل أن يغرغر قبله الله." Siapa yang bertaubat kepada Allah sebelum rohnya itu sampai ke tenggorokan, kalau bahasa urang Martapura bahari katak-katak di dada aja lah, maka tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini batas kedua, Allah kada mau lagi menerima taubat seseorang. Cuma ini khusus bila nyawa seseorang itu, roh seseorang sudah sampai tenggorokan. Parak banar mati sudah, lalu betaubat, itu sudah napa ngarannya kada diterima Allah lagi. Kalaupun ada pun batas nang umum tadi, timbul matahari dari barat. Nah, ada batas nang khusus selama anu roh belum sampai ke tenggorokan, maka tetap diterima Allah. Bila sampai ke tenggorokan pang, gim sudah kada diterima lagi. Wa qauluhu alaihi salam, dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu, wal mustaghfiru minadz dzambi wa huwa muqimun alaihi kal mustahzi'i bi rabbih." Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang benar bertaubat dari satu dosa, maka dia itu seperti orang nang tidak mempunyai dosa sama sekali. Nah, inilah hebatnya taubat. Kada bersisa lagi meninggalakan bekas-bekas dosa nih, asal bujur taubatnya. Nah. Jadi disuruh tarus-menerus kita bertaubat. Harapannya bapak-bapak, ibu-ibu, kita setelah bertaubat dalam keadaan diterima oleh Allah taubat kita, bersih dari dosa, di saat itulah nyawa kita dicabut untuk menghadap kepada Allah, meninggal dunia. Nah, itu harapannya tuh kayak itu semestinya. Jadi betaubat nih terus menerus lah, bukan nang sekali seumur hidup, kada betaubat. Sebab dosa kita nih kan merasa kada merasa kaina tegawi dosa terus, betaubat pulang. Sampai-sampai Nabi kita mencontohakan 100 kali dalam sehari. Lalu kaina apa-apa syarat taubat dan lain-lain, nah, kaina di belakang pembicaraannya. Wal mustaghfiru minadz dzambi, dan orang nang memohon ampun dari dosa. Wa huwa muqimun alaihi, tetapi sekalinya inya tetap aja manggawi dosa tersebut. Kal mustahzi'i bi rabbih, inya itu seperti orang nang mehulut-hulut bahasa kitanya. Bahasa Indonesia apa tak? Mengejek. Nah, orang nang bermohon ampun kepada Allah atas dosa, "Ya Allah, ampuni dosa ulun ya Allah." Ya sekalinya tuntung istighfar digawinya pulang. Ini kalau bahasa kiai-kiai dulu, taubat sambel. Saking pedes ya, kapok aku tobat, aku jadi kalau lah. Sekalinya pas makan kaina, anu, kurang semangatnya. Di balsame, nah mencari pulang balsem. Sambel maksudnya. Nah, itu tobat sambel. Maka bila kita masih melakukan dosa, padahal kita meminta ampun kepada Allah, maka itu layaknya seperti orang nang mengejek atau maulu-ulu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, bila kita bertaubat itu diseriusi. Nah, jangan dianggap main-main. Wa qauluhu alaihi salam, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tabal abdu ansallahul hafazata dzunubahu wa ansa dzalika jawarihahu wa ma'alimahu minal ardi hatta yalqallaha wa laisa alaihi syahidun bidzambin." Apabila, dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apabila bertaubat seorang hamba lalu diterima Allah, ansallahul hafazah, Allah akan melupaakan Malaikat-malaikat nang mencatat dosa nah, mencatat amal, dzunubahu, akan dosa-dosa si hamba nang betaubat tadi. Nah, bila inya betaubat, dilupakan Allah sudah malaikat-malaikat nang hafazah ni lah, bukan mencatat kada. Hafazah ni nang mengawal ni, salah ulun ni. Hafazah ni malaikat nang selalu mairingi manusia. Nah, nya ada malaikat pencatat, kiraman katibin ngarannya. Ada malaikat nang hafazah. Jadi manusia ini saking mulianya, bapak-bapak, ibu-ibu, kita ini dikawal loh oleh malaikat. Hafazah namanya, penjaga. Lalu nang selalu mengawal kita ini, bila kita bertaubat dari dosa, dilupakan Allah. Hilang inya, kada, jaka ibarat rekamannya tu terhapus. Nah, satu. Wa ansa dzalika jawarihahu, dan Allah melupakan pulang akan dosa-dosa itu, jawarihahu, segala anggota badan. Ini anggota badan kita ini nanti akan menjadi saksi. Mulut terkunci nanti di akhirat. Ora iso ngomong blas. Tetapi yang ngomong adalah anggota badan kita. Umpama tangan menggawi dosa, maka tangan itu sendiri nang bersaksi. Ya Allah, memang ulun dipakai orang ini nah, sesuai nang dicatatannya, pernah menempeleng koncone. Pernah mengambil hak orang lain, waktunya tanggal sekian, tahun sekian, jam sekian, dengan lengkap dengan data-datanya. Malahan lah, kalau kita tambahi sedikit, kada menutup kemungkinan, malahan ini mungkin rekamannya gin ada. Napa jadi hanyar haja tapikir, jar? Inya di dunia hanyar ada nang kaya ini. Kalau di akhirat mungkin sudah, kalau hukum nang apa, jar sebagian ulama tu napa? Hah? Teknologi langit kah ngarannya? Oh, jelas lebih maju. Itu di saat dunia kadada memori napa-napa tu nah. Hajar Aswad tu, itu memori nang menyimpan seluruh baiat orang-orang nang baiman ketika mereka di alam arwah. Hajar Aswad bendanya. Kaina orang nang mencium inya, qabbalal hajar ni lah, di situ seakan-akan model kaya scan. Modelnya jaka wahini tu kaya scan aku lo. Scan wajah kah wahini, Pak? Ya kah? Nah, wahini pakai setor muka nah. Oh iya, jar. Tercatat, oh ini bujur, ini terdaftar wadah aku. Makanya orang nang mencium Hajar Aswad itu, Hajar Aswad akan bersaksi di hadapan Allah dan memberi syafaat kena di akhirat. Kan kada gampang-gampang Hajar Aswad ini lah. Dunia belum ada memori lagi, belum. Itu sudah zaman Nabi Adam sudah ada itu. Hajar Aswad itu zaman Nabi Adam, malahan disebut benda surga nang mairingi Nabi Adam turun, di antaranya itu Hajar Aswad. Nah, kadada listrik, alat teknologi napa ada lagi di dunia ini, belum ada, itu sudah ada. Nah, itu ngarannya kemahasempurnaan Allah. Wahini ini kan kita nang secara penelitian-penelitian paling 0 koma berapa persen ada daripada nang dinyatakan Allah melalui tangan manusia, pemikiran manusia. Nang kada dinyatakan Allah melalui itu pang, oh, jauh banyak banar nang lain. Nah, makanya tadi kemungkinan jar ulun tadi, ini tangan kita bersaksi nah. Ini aku pernah dipakainya ini, ngomong nih tangan. Masa kada kawa meneliti nih, mun kada iman kada kawa. Kalau pang wahini kita teliti pang jar di mana andaknya muntung tangan, kadada. Tapi dengan kudrat Allah, dengan kehendak Allah berbicara. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tangan kita nang menggawi dosa, saksinya kaina batis. Bujur ya Allah, ulun dibawanya jua nih menggawi nang salah tadi, ulun dijalanakannya jua. Tangan pang nang menempelengnya, nang meambilnya, ulun dibawanya jua berjalan, jadi ulun jadi saksi ya Allah. Nah ini, bila orang nang bertaubat, itu kaina samunyaan kesaksian daripada anggota tubuh tu dihapus oleh Allah. Nah, luar biasa nih lah. Maka ini nyata, ini kaina akan dialami di akhirat. Di sini tuh ya kada pang, kawa haja handak basambunyi-sambunyi bila salah. Mun di dunia nih kawa haja, mun di akhirat pang awak saurang ya itu maanuakan, menyaksiakan, menjelasakan keburukan kita sendiri. Wa ma'alimahu minal ardi, dan tempat-tempatnya nang ditempatinya, maksudnya menggawi dosa di bumi ini. Apa di ikam ma'alimahu artinya? Hah? Tempat jua. Hah? Nah, sama tuh. Ma'alim tuh tempat aja lah, tempat. Inya tempat nang kita tempati, baik ditempati kebaikan ataupun keburukan, tempat tuh jadi saksi bah. Itu tuh lah. Ini nang kita duduki di masjid, di masjid ini jadi saksi kena. Makanya salah satu, nah ini mungkin ini pas nah lah, pas kaganangan nah. Kita tuh sembahyang sunat umpama habis maghrib, atau kita nih habis ini sembahyang umpama duha. Nah, jangan kayaknya satu tempat aja, bergeser sedikit dari tempat nang hari ini umpama di muka sini, isuk bergeser sedikit. Isuknya bergeser pulang, kanapa jar? Membanyaki saksi. Nah, perjengkalnya itu kan jadi saksi bagi kita, bukan cuma totalnya nih kada, tapi nang kita tempati persis itu jadi saksi. Kan malahan ada dalam kitab kaya itu tuh lah, di kitab Fathul Mu'in kalau lah, orang sembahyang sunat tuh bergeser sedikit. Kada salah ada tuh nah di situ. Supaya napa? Menjadikan saksi kita kaina inya, membanyaki saksi kebaikan. Nah. Hatta yalqallaha, sehingga menemuilah, meninggal ini maksudnya, bertemulah kepada Allah, meninggal lalu di akhirat. Nah, kaina menghadap, walaisa alaihi syahidun bidzambin, tidak ada atas seorang hamba nang sudah bertobat itu satu saksi pun dengan dosa nang pernah dilakukannya itu. Nah, titik tu lah. Nah, ini taubat ini menghapusakan kesaksian-kesaksian dari anggota tubuh kita, dari malaikat, dari tempat, dari tempat nang kita menggawi dosanya dan lain-lain. Masya Allah lah. Wa auhallahu ila nabiyhi Adam alaihissalam. Allah mewahyukan kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Warrastu dzurriyyataka ta'aba wan nasaba. Adang dulu lah. Allah. Warrasta jar lah. Warrasta dzurriyyataka ta'aba wan nasaba. Adam, engkau mewariskan kepada zuriatmu rasa capek dan lelah. Nah, karena sudah jadi urang dunia, jadi urang bumi sini. Jaka di surga kada belelapahan weh. Di surga tu kadada capeknya. Nabi Adam urang surga kala. Begitu turun ke dunia, dijadikanlah sidin ini seperti layaknya orang dunia, bisa lapar, bisa kecapean. Maka dengan beliau mempunyai anak, cucu, seakan-akan sidin mewariskan rasa capek dan lelah itu kepada mereka. Wa warrastuhumut taubah. Nah, aku, ujar Allah, mewariskan kepada mereka itu taubat. Man da'ani, setelah taubat di situ koma dulu lah. Man da'ani minhum bida'watika labbaituhu katalbiyatika. Siapa orang nang berdoa kepadaku daripada zuriatmu itu, wahai Adam, bida'watika, dengan doa nang engkau baca. Napa doa Nabi Adam nang pendek tu, Pak? Rabbana zalamna anfusana itu kah? Ya kah? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah. Atau nang panjang, ada nang disebutakan Nabi dalam hadis, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati. Sampai akhir kaya itu lah. Nah, itu nang panjang. Siapa orang membaca dari zuriatmu itu doa nang engkau baca, labbaituhu, aku terima doanya, katalbiyatika, seperti aku menerima engkau. Ya Adam, wahai Adam, uhsyurit taibina minal kuburi mustabsyirina bi, Allah, ahsyuru aja kalo lah. Ahsyurut taibina minal kubur mustabsyirina bi dhahikin wa du'auhum mustajab. Wahai Adam, ujar Allah, aku akan membangkitkan, artinya membangkitkan ni mengeluarakan, menghidupkan kembali manusia daripada alam kubur. Aku akan membangkitkan orang-orang nang bertaubat dari kubur mereka. Mustabsyirina bi, mereka itu dalam keadaan senang dan bahagia kepada aku. Nah, orang nang bujur taubat di saat dibangkitakan di kubur kaina bahagia karena Allah. Nah, kita nih bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ibadah tuh dibiasakan hati tuh seneng. Bukan seneng dengan aku ibadah, kada, tetapi dengan seneng, alhamdulillah, ditulungi Allah ibadah. Itu dibiasakan. Jangan bila baibadah marangut haja. Kaya kada mau seneng, kaya kurang rela kesannya, kaya itu tuh lah. Biasakanlah menuntut ilmu tuh seneng hati, baibadah tuh seneng hati. Ini nah, orang nang betaubat tuh dibangkitakan dari liang kubur mereka masing-masing, itu dalam keadaan seneng kepada aku. Kenapa? Cagar mendapatakan kebaikan dari aku. Nah, pesambungannya, dhahikina mustabsyirina fiyya lah di situ lah. Di kitab kita nang kuning fiyya. Mustabsyirina fiyya. Di anu aja, ganti bi aja lah, lebih pas sesuai tu bi. Mustabsyirina bi. Jadi pian nomori di bawah fi itu tulis ka higa bi. Ba lawan ya basambung. Hal keadaan mereka itu senang bi dengan aku, karena aku. Dhahikin, dan dalam keadaan tersenyum. Umalah. Wa du'auhum mustajab, dan segala doa mereka itu sudah diterima dan dikabulkan. Nah, masya Allah. Wa qauluhu alaihi salam, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, alamatut taubati an-nadamu. Nah, alamat bertaubat nang benar itu adalah menyesal. Kapok, ya kah? Kapok bahasa Jawanya. Jadi syarat utama daripada taubat adalah kapok. Jara, kada handak lagi menyesal tadi pang. Kaya urang umpama anu memakan sesuatu, sekalinya memakan sesuatu tadi, lalunya merasakan bahayanya. Atau kaya ini aja nah, lagi halus makan rambutan. Rambutan bahari itu kan ada nang kada bakuyakan tuh, ada kalo lah. Bahasa kita Banjar lumuan. Pas dibuat ka muntung, bapandir-pandir, guk tataguk. Nah, tu kadang-kadang tu kaina timbul napa? Penyesalan, bahkan kaina timbul rasa takut, trauma. Kapok, jangankan memakan, melihat aja inya indah lagi. Nah, seakan-akan kaya itu, taubat nang bujur itu anu menimbulakan penyesalan nang sudah tagawi, dan kemudian modelnya kaya menyebabakan kapoknya itu seakan-akan kada wani lagi, trauma handak mendekati segala sesuatu nang mendekatakan inya kepada gawian dosa itu. Wa qala alaihi salam, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An-nadimu yantaziru minallahir rahmata." Orang nang menyesali dosa berarti taubat inya nih. Dia sedang menunggu dari Allah itu kasih sayangnya. Wal mu'jibu yantazirul maqta. Adapun orang yang bangga dengan kemaksiatan, kadada menyesal-nyesal. Awas, yantazirul maqta, dia sedang menunggu siksanya Allah. Ini banyak tu lah orang-orang nang menggawi maksiat tu sudah salah. Imbah itu pulang menyatakan diri menggawi maksiat pulang. Mujahir ngarannya kalau bahasa dalam hadis, orang nang menyatakan dengan maksiat. Aku lo menggawi ini kada apa-apa aja, jar. Nah, ini nih awas nih. Itu dua kali menentang namanya lawan Allah. Awas tak. Wa qala alaihi salam, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, tubu ilallah, bertobatlah kalian kepada Allah, qabla an tamutu." Nah, sebelum kalian itu meninggal dunia. Ayo taubat semuanya sebelum datang kematian. Wa badiru bil a'malis salihah qabla an tashtaghilu, dan segeralah ambil kesempatan, kerjakanlah amal-amal salih sebelum kalian itu sibuk atau sebelum kalian itu lemah. Sibuk dengan gawian, kada sempat lagi baamal. Jadi bila ada waktu luang, manfaatkan sebaik-baiknya. Atau kaina waktunya bertambah luang, tenaganya sudah tak kawa lagi. Handak sumbayang gitir-gitir udah nah. Kaya apa kabar? Pabila lagi handak nang sumbayang sunat, membaca Quran, matanya sudah kacamotoan sak mini lah tu beli. Ora ketok. Ayo bayangkan umpama lagi nang mata waras, mata sigar lagi kada handak baca-baca Quran. Nah, kaya itu benarnya adalah ayo mumpung, mumpung sebelum sibuk dan sebelum lemah. Wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum, dan sambunglah hubungan baik antara kamu dengan Tuhan, antara kalian dengan Tuhan kalian, بكثرة ذكركم له, dengan banyak berzikir kepadanya, وكثرة الصدقة في السر, dan dengan banyak bersadaqah في السر, secara rahasia. Bersedekahnya itu secara rahasia, bukan diumum-umumkan, bukan di depan orang banyak. والعلانية, atau jua bisa jua sebagian kena di depan umum, nang ketahuan orang. ترزقوا وتنصروا وتجبروا. Nah, bila kalian berbanyak bersedekah, ya kah? Baik itu sedekahnya secara rahasia, kaya apa jar contohnya secara rahasia? Orang nang dibari itu kalau bisa kada tahu lawan kita yang membari itu nang rahasia. Ya, apa caranya? Nyaman aja wahini, nyaman aja. Kirim di J&T. Antarakan ke situ alamatnya, nah. Pengirimnya hapus, selesai. Nyaman banar wahini, ya kah? Atau suruh seseorang, anu, siapakah, siapakah nang kada patuh, antarakan ke rumah orang di kampung itu, nah. Nah, padahakan ini barian, barian orang, apa, ada orang membari kalau ikam, kada usah padahakan siapa-siapa. Nah, ini. Itu contohnya aja tu lah, contoh. Atau bisa jua sedekah sir ini diartiakan antara yang memberi lawan nang menerima aja, nang lain kada tahu, bisa jua sedekah sir itu. Di Martapura bahari lah kisah nih. Tuan Guru Haji Zainal Ilmi Dalam Pagar. Nang makam sidin di Kalampaian, kubah nang sebuahnya tu lah. Nah, itu sidin bila malam kaina ada kaina apa, anak buah sidin tukang kayuh jukung, bejukung. Jadi kaina napa-napa nang dibawa kaina baras lah, nang kaparluan sehari-hari. Sampai kaina ka rumah orang nang susah, tangah malam ni kada katahuan orang lain. Katok, tok, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ampun pian pun. Tarus sidin. Cari pulang kaina rumah. Ini ampun pian pun. Udah. Kadada nang tahunya kecuali sidin lawan nang tadi itu anak buah sidin jua sudah di anu, dirahasiakan, nang tukang kayuh tadi. Jaka kada sidin meninggal hanyar tahu. Di mana tahunya? Orang-orang nang diantari sidin setiap bulan tadi, setiap nang sidin bebagi tadi, itu datangan berataan. Kadada lagi nang menyambung ampun arwah ni, jar. Menyambung napa, jar? Kami diantari sidin setiap per sekian hari atau per bulan. Kadada lagi nang menyambung. Nah, hanyar katahuan, meninggal orangnya hanyar katahuan. Nah, itu amal sir ngarannya tu lah. Sadakah sir ngarannya, sadakah sir. Oh, di situ tadilah. Nah, dan sambunglah hubungan antara kamu dan Tuhanmu. Perbaiki hubungan kita. Hubungan kita nih hamba, Allah Sang Pencipta. Allah Tuhan, kita ini hamba, Allah pencipta, kita ini makhluk. Dibaiki hubungannya dengan apa? Dengan banyak berzikir kepada Allah, satu. Dengan banyak bersedekah. Bersedekahnya ini dengan dua cara. Dengan secara rahasia, satu, dengan boleh ketahuan orang lain, dua. Hasilnya niscaya ترزقوا, kalian itu akan diberi Allah rezeki nang luas. وتنصروا, dan akan diberi Allah pertolongan. وتجبروا, dan ditutupi segala kekurangan-kekurangan kalian. وقال عليه الصلاة والسلام, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, لله، لله, Jangan kena lillahi, habis am luput am. Lallahu, sungguh Allah, afrahu, lebih senang, bitaubati abdihil mu'min, menerima taubat hambanya yang beriman, min rajulin, dibanding seseorang, nazala fi ardin muhlikatin, nang dia itu turun bertempat singgahlah, nazala singgah, fi ardin muhlikatin, di sebuah bumi nang di sebuah tanah nang bisa membahayakan, artinya di daerah nang rawan, jaka wahini tu lah. Allah itu senang banar menerima taubat seorang hambanya, lebih senang dibanding senangnya seseorang nang inya ini singgah di daerah nang rawan. Ma'ahu rahilatuhu, inya ini mempunyai kendaraan seperti unta. Alaiha ta'amuhu wa syarabuh, baandak di atas unta tadi bekal makan dan minumnya, sangunya. Fawada'a ra'sahu fanama, karena singgah tadi kalapahan kalu urang dalam perjalanan, ada pina pohon-pohonan nang rindang, nang pina naung, singgah ai. Sakalinya di situ daerah rawan, bamandak, barabah, sakalinya taguring. Fastaiqadha wa qad dhahabat, sakalinya imbah taguring tadi bangun, napa ada, sakalinya unta lawan barang-barangnya tadi hilang. Bingung kalu lah, bingung deh. Maka daerah nang rawan, kadada kenalan napa-napa, di hutanan pulang. Fatalabaha, lalu dia mencarinya ke mana-mana. Hatta idza syadda alaihil harru, maka sehingga ketika dia merasakan panas nang luar biasa sudah harinya, wal atasyu, dan kehausan nang sangat mencekik, au masya Allah, atau apa-apa lagi nang dirasakannya, kekhawatiran, rasa takutan dan lain-lain, qala, dia berkata, arji'u ila makani alladzi kuntu fihi, aku kembali aja sudah ke tempatku nang aku berabah tadi. Fa anamu, aku guring aja gin sudah, pasrah aja, hatta amuta, sampai aku mati. Kadada jua handak tulak ke mana, kada kawa lagi jua, babulik ke tempat awal aja. Nah, kembali ke pengaturan awal. Halo? Fa anamu hatta amut, maka aku tidur sampai aku mati. Fawada'a ra'sahu ala sa'idihi liyamuta. Maka dia meletakkan kepalanya di atas pegelangannya. Nah, itu ai kalu lah. Ini pegelangan diandak di atas. Diulah bantal nih nah. Atau kaya itu bisa jua. Tapi nang ngaran ra'sun tuh ini ya kalu lah. Nah. Liyamuta, biar aja dah aku pasrah aja mati. Sakalinya taguring. Fastaiqadha, lalu bangun pulang. Fa idzan rahilatu indahu. Sakali bangun nang kedua ini, sakalinya untanya nang dengan barang-barang lengkap tadi ada di sisinya. Alaiha zaduhu wa syarabuhu. Di atas unta tadi lengkap tanpa kurang suatu apapun, sangu-sangunya, bekal-bekalnya, dan minuman nang dibawanya. Fallahu, nah, maka Allah, asyaddu farahan, lebih bahagia, lebih senang, bitaubatil abdi, menerima taubat seorang hamba, al-mu'mini, yang beriman kepadanya, min hadza birahilatihi, dibanding laki-laki nang dalam kisah ini terhadap kendaraan nang membawa makanan dan minumannya nang sempat hilang tadi. Bahagia kalu lah, kaya kita jua ai mencari napakah, mencari napakah, kada dapat lagi, bingung lah, pas dapat senangnya. Nah, ini. Masya Allah. Jadi hadis ini Allah kasih sayang kepada hambanya. Ada dalam hadis yang lain kaina telah, anu, Allah itu menunggu-nunggu. Jaka ibarat bahasa kitanya tu Allah tu menunggu, menanti-nanti orang nang menggawi dosa di malam hari. Betaubat kah inya di siang hari ini. Kemudian Allah menanti-nanti orang nang menggawi dosa di siang hari, apakah inya betaubat di malam hari. Nah, itu saking sayangnya Allah kepada hamba-hambanya. Nah, cuma itu pang tadi nih lah. Kadang-kadang kita ini, ya Allah, sudah salah, kada merasa salah. Nah, padahal nang dimakan, nang diminum, napas nang dihirup, nikmat Allah semuanya. Ayo, gara-gara mencari rejeki, tegawi dosa. Gara-gara handak, napa ngarannya, mencapai sebuah tujuan, tegawi dosa. Atau gara-gara handak menenangakan diri, tegawi dosa. Gara-gara handak mencari jalan pintas dalam sesuatu, tegawi dosa. Padahal samunyaan nang dicari itu Allah nang kawa mencapaiakannya. Kemudian segala nang dipakai oleh awak kita untuk mencapai tujuan kita tu Allah jua pulang nang membari. Contoh, kita handak hasil nang banyak dalam begawi ni lah. Lalu umpama kaya orang di laut umpama lah. Ini kita ni jauh pada laut, jadi nyaman kisah laut supaya kadada nang kana kapala nih, kada kana dahi. Karena musim iwak, lalu perlu di laut tu lawas supaya banyak hasil. Lalu minum anggur. Ini kebiasaan orang laut nang ulun baca ni lah, kada kebiasaan orang gunung. Orang gunung pang ada nginum anggur, tahu am. Pelaut-pelaut ini untuk menghangatakan, alasannya nih, untuk menghangatakan awak. Itu bubuhan nang tahu laut nang tahu kaitu tu lah. Cuma dengan alasan apapun, kalau dengan sesuatu nang diharamkan, ada aja kalau nang halal kira-kira gantiannya. No. Contohnya wedang super, super jahe. Nah, supernya dua kali supaya tahan di laut. Nah, jahe lan rempah-rempah umpamanya, ya kalau lah, ada aja kalau nang alternatif selain itu kira-kira. Nah, lalu kanapa jadinya wani nang nginum nang sesuatu nang diharamakan tadi? Supaya tujuannya awak kuat di laut nih, kada masuk angin, apalagi bercabur-cabur kaina, ya kah? Napa tujuannya? Supaya banyak hasil. Banyak hasil tuh, hasil nang dicari tuh deh, mun Allah kada membari, kada dapat. Mencarinya dengan sesuatu nang dilarang oleh Allah, kan orang mudeng, kada nyambung ngarannya. Ya kah? Kada nyambung. Nih kita nah, gara-gara umpama behimat beusaha, kada tesembahyang. Nang mendapatakan, nang memberi hasil usaha kita tu apa aja? Allah kalo. Mun sembahyang untuk menghadap Allahnya kada digawi, ya Allah, jaka bahasa kita telah anu, jaka kita manusia nah, mahandaki supaya seseorang senang, tapi ternyata nang digawinya itu untuk mencapai kesenangannya tadi, menggawi dengan sesuatu nang dimurkainya. Napa kabar? Ada harapan diterima. Lalu keluar aja tuh kata-kata mutiara, ya kalau lah, kadang-kadang. Nah, umpama napa tak, handak kita mendapatakan hasil tadi lah, napakah kuitan nih, anak lawan kuitan nang nyaman contohnya nih. Anak nih handak dapat sangu atau hadiah dari kuitan. Bila naik atau juara dapat sepeda ontel lah. Ya kah? Udah bebujur ai anak nih, bebujur, bebujur, bebujur. Sekalinya dasar dapat juara. Dapat juara. Lalu sekalinya sebuting aja salahnya Babek, wah Babek. Menjurung rapot tu nah batimbai. Nah ma rapot ulun jar blok jar menimbai. Awas, awas. Walaupun mama atau abah kita tetap menjurung janjinya, tapi cara kita salah tadi, minimal muka sidin merangut. Loh, kok kenapa ini? Maksudku memberi hadiah tu supaya tambah pinter. Ku malah syaratnya dapat, artinya inya ini naik atau dapat juara, tapi caranya ini lo kada menunjukakan adab. Kecewa kah ngarannya? Nah, jaka manusia tu kecewa tu. Apalagi mun kita mencari sesuatu, Allah nang membarinya, kaya usaha, rejeki, macam-macam tadi, kesehatan dan macam-macam, ya kah? Jangan sampai menggawi nang dimurkai oleh Allah. Merangut Allah jaka manusia tu kaya itu tu lah. Mun urang bahari, jangankan urusan nang Allah nih lah, jangankan urusan nang atas nih, lawan kuitan aja kada wani, anggaran sampai kuitan tu marangut tu kada wani orang dahulu. Lawan peguruan kada wani. Kalau guru tu mina marangut kalo saurang, salah apa aku nih, ada apa aku nih, kaya itu urang dahulu, saking napa, handaknya dapat ridho ngarannya. Ridho kuitan tu penting. Karena dalam ridho kuitan tu ridho Allah. Ridho paguruan pang, paguruan tu kuitan jua. Tentu di dalam ridho paguruan pun ada ridho Allah jua. Nah, kaya itu tu lah urang dahulu ah, wahini ti mana ada lagi. Nah, maka Allah inilah selalu menyuruh, selalu menunggu taubatnya seorang hamba, saking sayangnya Allah. Masya Allah. Jadi kita aja lagi nang kada mempedulikan kasih sayang Allah tersebut. Nah, ada sebagai penutup lah. Mudahan kaina ingat kita nah mencatatakan, mudahan ingat kena. Ada doa Nabi Allah Khidir alaihissalam tu bagus dibaca saban hari lah. Lalu di antara doa itu ada potongan terakhir, "Tatawaddadu ilayya bi ni'matik." Ya Allah, pian itu setiap saat tebar pesona dengan pian memberikan nikmat kepada ulun supaya ulun cinta kepada pian. Tebar pesona kah ini ngarannya? Hah? Napa ngarannya itu? Allah tu selalu berbuat baik, nang mana isinya Allah berbuat baik tu supaya kita nih cinta lawan sidin, dan bila kita cinta lawan Allah, kita nang untung. Bukan nang ada batu di balik udang, kada lah. Kalau Allah tu kadada udang di balik batu. Memberikan sesuatu tu gasan kebaikan nang dibarii. Tetapi sebaliknya, pian terus memberikan nikmat-nikmat supaya ulun tu lebih tambah cinta lawan pian, ya Allah. Tetapi dari ulun, "Wa atabaghdhu ilaika bil ma'asi." Sebaliknya ulun, ya Allah, bila baucap salah, nang ucapan ulun nang pian benci. Bila ulun kaina bakalakuan kaina menerima nikmat lupa syukur, bila ada dapat ujian ulun tambah ngamuk-ngamuk kakaruan, maka ulun ini seakan-akan setiap saat itu melakukan sesuatu nang menyebabkan pian marah, yaitu dengan kemaksiatan nang ulun gawi. Jadi batulak belakang nih. Allah memberi nikmat supaya kita cinta lawan sidin. Sakalinya kita nikmat-nikmat nang ada dipakai malahan manggawi nang dimurkai oleh Allah. Kaya apa tu lah, jaka Allah kada maha penyayang, bae kita ni bisa kaya umat Nabi Musa dijadiakan monyet kira-kira. Tapi Allah maha penyayang. Allah memuliakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada disiksa di dunia berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ke situ kalau dulu lah. Lalu sambungannya, Utlub mataban bin nadamati muqli'a wa bi azmi tarki dzambi fi mastaqbala. Nah, mudah-mudahan yang kita baca ini kisah taubat, petunjuk dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan-kemuliaan taubat. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang nang ditulung oleh Allah untuk melaksanakan taubat sebaik-baiknya, dan mudah-mudahan Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita, menjadikan kita hamba-hamba yang benar di dalam pandangan Allah, mencari ridhonya, menjauhi murkanya, dan mudah-mudahan Allah mewafatkan kita dalam keadaan yang terbaik nantinya, di dalam taubat nang di dalam keadaan bersih dari dosa, husnul khatimah, wafat dalam membawa iman. Amin, Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة، واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات والعبادات. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا لحبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا محول الأحوال والأحوال، حول أحوالنا وأحوال الحاضرين والحاضرات إلى أحسن الأحوال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.